السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. L'univers plus de physique-chimie de la première année d'enseignement collégial international. Donc aujourd'hui, nous avons une nouvelle leçon intitulée la pression et la pression atmosphérique. الضغط والضغط الجوي. Donc on va commencer par, premièrement, la notion de pression. On va poser une question. Le volume d'air contenu dans une seringue varie-t-il facilement؟ يعني الهواء اللي متواجد في واحد المحقنة، واش le volume نتاع داك l'air اللي متواجد، داك الهواء، واش كان كيتحرك facilement او لا لا؟ Donc باش نعرفوا est-ce que ça varie facilement، غادي نفترضوا بان ملأنا داك ال seringue ماشي بالهواء، ملأناه بالرمل. Donc في هذه الحالة، si on pousse le piston, est-ce que le volume varie facilement؟ Bien sûr non. وبالتالي qu'est-ce qu'on va dire؟ Oui, la réponse ديالنا, c'est une proposition: oui, le volume contenu, le volume ou bien donc le volume de l'air contenu dans une seringue varie facilement. On passe à je réalise une expérience. دابا في la classe, vous allez faire هاد l'expérience, prendre une seringue et placer le piston à mi-cours. Donc غتاخذوا ال seringue وغادي تحطوا ال piston في الوسط قبل ما تسدوا الفوهه نتاع le piston. Enfermer un volume d'air. Donc هنايا bien sûr حنا خصنا نكونوا عارفين بان le volume الداخلي, il contient de l'air، حيت l'air كما كنعرفوا il prend يعني l'espace qui lui est offert، كما شفنا في الخصائص نتاعو. Donc من بعد غادي نفيرميو l'orifice، الفوهه نتاع هاد ال seringue par le doigt, tirer puis pousser. اذا هنايا غادي نستعملو الدفع والجر. Donc tirer هي جر والدفع c'est pousser le piston de la seringue هنايا في هذه الحاله، et on va bien sûr observer et interpréter. Donc غادي نمشيو la page suivante pour observer et interpréter. Donc la première question: comment varie le volume d'air emprisonné lorsque tu pousses le piston؟ اذا فاش غادي نضغطو على le piston، شنو غادي يوقع le volume d'air؟ Donc bien sûr le volume، الحجم نتاع داك l'air, donc le volume diminue, le volume d'air diminue، يعني غادي ينقص، donc diminue. Tu tires le piston. اذا فاش غادي نجرو le piston، حنايا ال piston خليناه à mi-cours، واحد l'instant donné غادي نجرو من الوسط vers l'arrière. Donc qu'est-ce qu'on va observer؟ On va observer que le volume d'air augmente. وهذا هو المعنى ديال ديك la, c'est-à-dire le volume هنا شنو كنقولوا؟ Il varie facilement، يعني soit ضغطنا soit جرينا، ال volume كيتغير d'une manière très facile، ما كنلقاوش صعوبه باش نغيرو. Donc هذا هو المقصود. Donc quand est-ce qu'il est difficile de maintenir le doigt sur l'orifice de la seringue, d'appuyer sur le piston؟ Donc la question هنايا، وقتاش صعيب اننا نخليو le doigt, maintenir le doigt, c'est-à-dire اننا نحتفظوا ب le doigt على الفوهه نتاع ال seringue et d'appuyer sur le piston؟ يعني وقتاش صعيب اننا نضغطوا، وقتاش صعيب اننا نحتفظوا بالاصبع نتاعنا في الافوهه؟ Bien sûr, lorsqu'on pousse. Lorsqu'on pousse le piston. وبتعبير آخر, lorsqu'on pousse le piston, c'est-à-dire lorsque le volume diminue. Lorsque, c'est-à-dire le volume diminue. إذا فاش كينقص le volume, هنا كيجينا صعيب اننا نبقاو ضاغطين على الفوهه نتاع ال seringue. Donc, quelle en est la cause? شنو هو السبب؟ السبب, bien sûr, c'est la pression de l'air. Donc la cause, السبب, c'est la pression. اذا هذاك الضغط نتاع l'air الداخلي, حيت نقصنا من ال volume, مني نقصنا من ال volume وقع الضغط, وهذاك الضغط ما كيخليناش نبقاو محافظين على الفوهه مبلعه باليد بالاصبع نتاعنا. Donc la cause, c'est la pression de l'air contenu dans la seringue. Donc on passe en utilisant le vocabulaire suivant. Compression. La compression شنو هي؟ هي diminution de volume. La compression حنا كنعرفوها, هي الانضغاط, هي الانضغاط. ثم la détente هي التوسع, augmentation de volume فاش كنزيدو في ال volume. La pression هي الضغط, augmente كتزيد, diminue كتنقص, volume هو الحجم. Donc دابا باستعمال هاد المصطلحات, on va compléter هاد les phrases. Lors d'une compression, اذا شنو كيوقع فاش كنضغطو؟ Donc شنو كيوقع؟ Donc la pression d'un gaz, la pression d'un gaz, فاش كنضغطو على le piston مثلا, la pression d'un gaz augmente, augmente, يعني الضغط كيزيد, d'autant que son volume, ال volume كينقص. يعني فاش كنقصو داك الهواء اللي عندنا في ال seringue, كنقصو من الحجم نتاعو, اذا شنو كيوقع؟ كيوقع واحد الضغط, وإلا طلقنا من البيستون غادي يرجع للبلاصه نتاعو initiale. Lors d'une détente, la pression d'un gaz, شنو كيوقع ليها؟ La pression d'un gaz diminue, d'autant que son volume augmente. اذا فاش كنجرو المكبس, le piston, الحجم كيزيد ولكن la pression كتنقص. اذا شنو نقدروا نقولوا دابا؟ بين la pression et le volume كيتناسبوا عكسيا. الا زادت la pression كينقص le volume, ولا زاد le volume كتنقص la pression. Donc دائما كيمشيو, كنقولوا تناسب عكسي ليس اضطرادي, ماشي اضطرادي. Donc غادي نمشيو, je retiens tous les gaz comme l'air. يعني هادشي اللي طبقناه حنا اليوم على l'air هو يطبق على كل الغازات, فقط حنا درسنا الحاله ديال l'air, وبما ان l'air c'est un gaz, donc هادشي يطبق على جميع les gaz. Donc tous les gaz comme l'air poussent sur tous les corps avec lesquels ils sont en contact. إذا جميع الغازات كتضغط, ils poussent sur tous les corps, يعني الغازات دائما كتضغط على الأجسام اللي كتحيط بها, اللي عندها معاها تماس. Donc هذا هو المقصود بهاد la phrase: on dit qu'il exerce, pardon, une pression. اذا الغازات بحال مثلا الا خدينا واحد النفاخه وعمرناها بالغاز, donc داك الغاز الداخلي, شنو اللي خلى النفاخه يعني منفوخه؟ هو داك la pression ديال الهواء من الداخل هي اللي خلاتها منفوخه, لان هناك un contact, كاين تماس بين le gaz والنفاخه, هي اللي كتخلي. كذلك العجله ديال السياره, علاش كنفخوها؟ باش كنخلقوا la pression لداخل في العجله, والعجله كتبقى منفوخه. الا حيدنا le gaz من الداخل غادي تنقص la pression, الا نقصت la pression غادي تولي العجله مفشوشه, وبالتالي السياره ما غاديش تقدر يعني تتحرك. Donc lorsqu'on diminue le volume d'un gaz, اذا فاش كنقصو من ال volume, on le comprime, يعني كنضغطو عليه, la compression. Sa pression augmente. Donc هنايا شنو لاحظنا? Le volume diminue, la pression augmente. Lorsqu'on augmente le volume, إلا le volume زاد, on le détend, كنمددوه, كنقوم هنايا كنقصو من هنايا, كنضغطو عليه هنايا كنمددوه, sa pression diminue. اذا ولهذا la pression كتمشي عكس le volume. الا كبر le volume كتنقص la pression, الا كبرات la pression كينقص le volume. Donc هذا هو الموضوع ديال هاد la séance. La prochaine fois, on va voir la pression atmosphérique.